Zigarete hase kaunti ya Nyamira na monokurase bunge Tutu Masaba nigo mujumbe we bunge yomoske Kirifumbane Kisairo anyaraka bagakora mu ruburyo kwigurwa kwebira asibire ase skuru iyo boroso ya Eronge iyo gotoka ime ward yerigoma nigo boiganyaraka bagagosegeta baroki gwabo kokoromukia ase amasomo abo yo kolinda anene mono ebirasi ebyo byanyaraka ba abiko igurwa lituko lya lero karna irane tobisi abona tebetenga abantu beronge sengintu n'abasani bana banene elazima mbakorere egento ekoroka management njambole tinga njale ndiko nyarekana nkole mbaye oseni inyombe yaro ku parking nkole parking ye lakini karena chete se vitabu vya CDF na CDF kwa kolegasi nkanyora ngagari ese Nairobi ese boat eri kirenge ere complete igo ncherateyo e board na ale kwa approve esa chwareki so ega igo kamwa bara useli birasi ebinya as a new project eyebona na yare se vitabu ekorikana ekorokana it is complete era na era complete ko story complete asi edeli kom ega se no isaransanse obanda akogamba ne community kwa manyakeri baganiti mwata school primaries 134 ese kusimo chumbeta yo komike secondary 64 in total 198 primary and secondary okomende tibe terasa mabokane 199 na inumero cha kabisa kali ngonyora mbwata maboko zaidi ya 200 alambo ile goche sinde eseri goma wodo segani goma wodo tuli ko some chabu getutu kana some chabu getutu ndo ko